posisi sekarang berada di dalam gubeng jamur tiram. Buat teman-teman kalau yang belum tahu, yang masuk ke dalam gubeng ini harus menggunakan masker biar supaya kita nggak tercium spora ini. Karena kalau kita masuk nggak bawa masker terlalu lama di dalam, nanti bisa batuk-batuk karena kita menghirup spora terlalu banyak. Jadi makanya kita bawa masker. Jangan lupa nanti di subscribe dan di like video saya. Tubuhnya sudah lumayan banyak sih, depan sini juga. Ini jenis jamur yang bibitnya California. Daunnya tuh berbeda, agak gimana gitu kan. Dan di sana ini yang jenisnya stern. Nah, di depan saya ini bibit jamur tiram California, daunnya besar. Ini daunnya, dia agak kayak gini. Ini bibit California, itu lebih besar lagi. Waduh. Nah, satu batang ini besar ya. Ini pinheadnya segini, teman-teman. Nah, lumayan besar pinheadnya. Ini yang kalau mekar segini, mekarnya lumayan besar. Kalau yang jenis hibrida seperti ini, daunnya, pinheadnya pun kecil. Nah, seperti ini. Ini jamur yang berjenis hibrida. Kalau yang di sana itu jenis California. Ini juga buat teman-teman kalau masuk jangan lupa bawa masker biar nggak menghirup spora. Ini masih California, daun seperti ini. Batangnya itu lumayan besar ya, berat. Nggak cuma karena ada corona kita pakai masker, tapi masuk gubeng jamur tiram pun kita harus memakai masker biar supaya kita nggak menghirup spora yang dari jamur ini. Karena kalau kita kebanyakan menghirup nanti bisa batuk-batuk. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Jangan lupa nanti di subscribe dan di like. Oke.